Ista cio̱o̱k kä 1. Wuɔ̱c Wacti mi la ciek kuäär. Cu mɛmɛ tuɔɔk ni̱n ni ruec Ahäc-wɛroc. Kä jɛn Ahäc-wɛroc cuɛ wi̱i̱ ti 127 ruac, ɛ känɛ ni ro̱o̱l India, a räth ni ro̱o̱l kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ mëë ci kuäär ni Ahäc-wɛroc ku nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ kä Cucɛn däär wec in di̱i̱t, cuɛ mi̱th ti ŋuan lät kä ruëëckɛ kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ diɔ̱k run ni ruecädɛ. Kä te rɛm Parath kɛnɛ Medai kɛ bo̱o̱th kɛnɛ ruëëc wi̱cni thi̱n. Kä cuɛ ria̱ŋ kuäärädɛ kɛnɛ wuɔ̱tdɛ nyoth kɛ ŋa̱a̱ri liakä kɛ ni̱n ti ŋuan ti cuɔp kɛ ni̱n ti 128. Kä mëë ci ni̱n tɔ̱tɔ̱ thuɔ̱k, cu kuäär nɛy diaal, nɛy tin di̱t, amäni nɛy tin tiɛtni tin te däär wec Cucɛn in di̱i̱t, moc kɛ mi̱eth mi cu thuɔ̱k kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw rɛy kal kakä dhɔaar kuäär. Kä kal ca jɛ ja̱m agɔaa kɛ biëëni wër nyini ti bo̱o̱r kɛnɛ ti yiël. Ca kɛ yiɛn kɛ ti̱a̱m biëë mi di̱t kökdɛ. Kä ca kɛ gɔ̱n kɛ til la̱a̱ŋ ti ca yan wäthni ti ca go̱l kɛ pääm. Kä tëëkɛ kɔamni nyuurä ti ca la̱r kɛ da̱a̱p kɛnɛ ciɛɛm bo̱o̱r. Kä ca kɔamni la̱th rɛy kal in ca pinydɛ rɔɔth kɛ pääm ti bo̱o̱r kɛnɛ ti nyääŋ, kɛ ti yiël kɛnɛ ti luaal, amäni guiy ti yiël ti di̱t kökdiɛn. Kä cu naath maath kɛ liëëri ti ca la̱r kɛ da̱a̱p. Kä ca kɛn liëëri tɔ̱tɔ̱ la̱r kɛ lätni ti gööl. Kä cu kuäär naath ro̱ŋ kɛ kɔaŋdɛ, kɛ ɣöö kuäär riäŋä ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ thil ram mi cua pen ma̱th kɔŋä, kɛ ɣöö ci kuäär ruac thöp la̱a̱t kɛ diaal, kɛ ɣöö ba ja̱l ɛ moc kɛ kɔaŋ ce̱tnikɛ min go̱o̱rɛ. Kɛ peny in dɔ̱ŋ cu ciek kuäär ni Wacti mi̱eth la̱t bä kɛ kui̱ mään ti te dhɔr kuäär ni Ahäc-wɛroc. Kɛ bärɔw ni̱ni mëë ci kuäär lɔcdɛ ku tɛɛth kɛ kɔaŋ ëë cɛ math, cuɛ Mɛhuman kɛnɛ Bidta kɛ Arbona kɛnɛ Bikthɔ kɛ Abakthɔ kɛ Dhekar kɛnɛ Karkɛth, jiökni da̱ŋ bärɔw tin la la̱tkɛ jɛ kä la̱r ruac, kɛ ɣöö bikɛ ciek kuäär ni Wacti nööŋ nhiam kuäär. Kä a jɛ läth kum kuäärä wecdɛ, kɛ ɣöö bɛ ja̱a̱l kɛnɛ ruëëc ben nyuɔ̱th gɔɔydɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö tëëkɛ man pua̱ny mi di̱i̱t, duundɛ ɣöö cu ciek kuäär ni Wacti ruac kuäär in ca wä la̱r jɛ ɛ jiökni lo̱. Kɛ jɛn mɛmɛ cu kuäär gaak, cuɛ lɔcdɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔrɛ cu kuäär nɛy tin la luëk kä jɛ thiec kɛ min derɛ la̱t, kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱t. Kä ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in la kuäärɛ a la̱t ni lätkɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱t kɛnɛ ciɛŋ. Kä nɛy tëë thieek kɛ jɛ ɛ Kɔr-cɛnɔ kɛnɛ Cɛthar kɛ Admathɔ kɛnɛ Tarcic kɛ Mɛrɛth kɛnɛ Marthɛna kɛ Mɛmukan, kɛn da̱ŋ bärɔw kɛ ruëëc Parath kɛnɛ Madai. Kä kuäär ni Ahäc-wɛroc cɛ kɛ ka̱m gua̱th tin di̱t ni kɛn kuäärädɛ, kä cuɛ kɛ thiec wëë i̱, Kɛ ciaŋ ŋuɔ̱tni, ɛŋu mi dee lät kä ciek kua̱r ni Wacti? Kɛ ɣöö kenɛ ruacdä mëë ca la̱t jɛ jiökni lät. Inɔ, cu Mɛmukan rieth nhiam kuäär kɛnɛ ruëëc wëë i̱, Ken ciek kua̱r ni wac ti mi jiääk lär kä kuäär kärɔa. Cɛ jɛ lär kä ruëëc kɛnɛ ji̱ wi̱i̱ni kua̱r ni ɣa̱c wëë ro̱c diaal. Kɛ ɣöö mɛmɛ ci ciek kua̱r ni wac ti ɛ la̱tdɛ. Ba jɛ ŋa̱c amän diaal. Kä bi män jakä guɛy kɛ cɔwkiɛn ni cänyä. Kä bikɛ riet i̱, cu kuäär ni ɣa̱c wëë ro̱c ciek kua̱r ni wac ti cɔl. Kɛ ɣöö dee jɛ no̱o̱ŋ nhiamdɛ. Kä kenɛ ben nhɔk. Ni ɛn walɛ mi bi män ruëëcni roli Parath kɛnɛ Madai, tin ca cieŋ ciek kua̱r liŋ ruac ruëëcni kua̱r lo̱. Kä bi jiääk ciɛŋä gaak yotdu thi̱n inɔ, mi dee kuäär ɛ nhɔ a jɛ la ruac mi ba gɔ̱a̱r piny rɛy ŋuɔ̱tni Parath kɛnɛ Madai. Kä a jɛ ca bi luäŋ kɛ wa̱ny. Ɛn ɣöö ɛ wac ti ci nhiam kua̱r ni ɣa̱c wëë ro̱c lɛ nyɔk kɛ nën. Kä a kuäär käm gua̱a̱thdɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ mi leny jɛ kɛ gɔɔy. Kɛ kui̱ ɛmɔ mi wä kuäär ruac lat kuäärädɛ ni kɛn li̱w, gua̱thni ti gööl bi män diaal cɔwkiɛn luɔ̱th. A cäŋɛ ni wur mi riäŋ kiɛ wur mi can. Kä cu lueek ɛmɛ gɔaa lɔc kua̱r kɛnɛ ruëëc. Kä cu kuäär ɛ la̱t ce̱tnikɛ min ci Mɛmukan ɛ la̱r. Kä cuɛ warɛgak jäkä wi̱i̱nikɛ diaal, wec ɔ kɛ gɔ̱a̱r in gɔ̱a̱rkɛ jɛ, kɛ do̱r ɔ ni kɛ thok in la ruac kɛ kɛ. Kä cuɛ jɛ lat ɛn ɣöö bi dhil di̱t ni wut dhɔrɛ.